Xardas, non? Manuel, igual hai que dar un cambio. É nada. Xardas tamén, eh? Vamos a ver. Espera un momento para gravar. Espera, espera, espera. Corta. Espera a esta señora. Faltan de seis en seis. Está mareada. Seis en seis. Xardas. Xardas y otras cosas. A reductora. Pobre hombre. Le cayó la bolsa. Pero de atrás. Con eso ya gana. Muy bien. Estupendo. Ya controlas el zoom desde la pantalla. Logo pasamos. Así eso lo pasamos. Muy buenas. ¿Qué tal? Como vai? Mira, Que é? Boga. Cantidad de boga. Sí. Quieto aí. Unha maragota. Todo está bien. ¿Dónde? Vamos pa alí. Nada. A tope. A tope. Manolo, joder. Leva máis de 20 kilos de peixe. Hostia, que te caes. Xa se asustou. Me he asustado. Aí, a tope, De la bola. a tope de rincha. A tope de rincha. Rincha, rincha, rincha. Están no dique, están alá. E aquí que? Non hai peixe, non se ve, non sale peixe. Traemos o hielo. Traemos o hielo para o peixe. Fai falta. Que? Fai falta, que hai pouco peixe. Sí, e logo. O peixe vai estar. Será. Non o tires, leva, home. Dios, leva rabia. Que era eso? Non hai peixe, eh. Deixaban pescar mañá. Aí. Vou armar de novo. Espera que me moito. Pero pouco en general, non? Sí. Como peixe? Temos aquí dous ou tres sarros, dúas ou tres maragotas. Pero non, a xente non está metendo... No, non como peixe. Mira, podo cruzar por aquí. Podo cruzar hacia lá, por aí. Aquí tes unha pedriña aquí. Non dincho máis. Non dincho máis, tes que librarte dela, eh. Aquí tes un petón. E despois tiro recto para lá. E despois tira recto, non te arrimes moito alá que hai unhas pedras que rompen. Xa, vale. A robaliza non probaste, só a rampiante? No, está máis no chan. Xa. É tarde, non? Está baixando o mar tamén, non? Sí, está baixando o mar. Veixe non estábamos alí, entón seguimos. Así como estamos así ben. <laughs> Vamos al mar de novo. Veña, a ver se hai suerte. Bueno. Veña. Nada. Pero non entra nada. É fruto de eso de que para no mesmo sitio. Facemos tamén cambiar por lá. Non están pescando, eh? Non hai ningún pescador. Aí hai un de 3,5 kilos, un robalo. Que va. Xa lle gustaría. Sabe que lle gustaría falar? Bueno, seguimos. Que se dé ben chao. Todo. Que? Como vai? Como va? Que tal? Quín, enseña a robaliza, Enseña carai. a robaliza, Quín, que está lá na cámara. Alí hai un robalo de 4 kilos. Hai un peixe, hai un peixe. Ai, joder, eso que hai que mostrar. Ese é cría, non? Este é o máis pequeno. Este é o primeiro, o máis pequeno. Ah, pero con música andades. Ves? Ei, se non ando contra un paterro. ¿Qué ha dicho? Levade o patrón pa terra. Que levemos o patrón para terra. Como non pesca. Que vaia pa terra con vos, ó. Pero pásalo ben, joder, que A noche xa la hueva. Xa levaste. Ah, que pola proa outro baixo, eh. Xa. Bueno, vamos xunto aos do releixo a ver que nos contan. Vamos ter que estar amarrados a popa aquí, joder. Sí, deixa, é que están facendo a sombra. No, deja, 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 aí. Xa está louco, pô. Ai, a popa, Manuel, que non he visto. Ya, ya. Ya atrás un poquinho. Mira o barco. Carbichero puxo as moscas. Pero el testal viene picado también, eh. Dice, yo también tengo máquina. Aquella fue mía. Aquella, esa se la vendí. ¿Esta? Esa era Sí. mía. Fue la primera que tuve. Anda, ¿eh? Es pequeñita y anda. Ah, sí, ya sé cuál es. Es muy bonita esa, ¿eh? Se ve la experiencia del marinero en la mierda. Sabe bien dónde, Dando el paso. dónde hay que... Pero la que era tuya iba bien, o sea, iba increíble. La tuya otra. Creo que tienes que hacer esto, mira. Cuando veas que pesca por fuera de esa punta, ves ahí pesca. Sí. Cuando la veas por fuera de la punta del Ya me toca. Tenemos un poco de trampa en Altozano. ¿Eh? Sí, ahora le haremos un poquito de trampa al Altozano. Le pondremos unos Unos gramos de más. 200 o 300. Esto ya te digo. Y además los esquimales que beben ron para mira que tenemos una temporada. Vino, el coñac, el whisky, el ron, el nachos, etcétera, pero los esquimales. Llamaban los marineros aquellos. Fueron a tierra, a ver si la piedra por ahí. Sí.